Wa bijî bînan hal bişnes. Cînek mîyerik ra vana. Mîyerik, yo xuy mi est, gerek ti bizan. Hepsi diyor ez konumsi mi yena. Pawibê mala konumsi diyor, wa biyor, mi zî o xuy mi est. Hepsi yo ez bena gel. La sebir, ti gel, ez konum, maya bînan rind xence. Zewin ken, zewicî. Heme hepsi de nêbîyo. Denî bi dujek mîyerik va. Mîyerik, ez ti kar gurî, ti kar guno, mara kes ma buye. Mêrik, az ör xo res konumsi min o. Ti dir bu teme kere nêvîncîya. Ay dek ber ser tencere, dimik al dek, dimine adir binan heme şi. Mîyerik xo xo ver va, her haza yarî kena. Vana, ay xanim çima mîya. Mîyerik kerd uçkne. Erzin zerrê tencere. Ay ken ser o, adir erzan bina, şin kar gurî xo ver. Cînekî zem mînder ser texnî nan ro. Xo besten teya, xemilneno şin sey textê nişan ri. Nê dest xo dano yew gurî, nêzaneno kerd ra. Berat. Wext veyna, Berat. Yan ra yew feqîrek yeno xo. Xanim, xalit yok, sedeqek bitme. Vay, ewres xanim, ti min na, ez de xo ra niwirzena. Ti ki zerrî kî, von ti pita di bîs be. Merdim ewro kerd no ser adir a, ti von di pêşo, nipêşo, eg nipêşo, ser adir bersin heme şi. Feqîrek şin zerre. Bergul ra vaj, riz ra vaj, xorme ra vaj. Çîta kêfî wazena, çende û tencere kêfî vejena. Erzeno zerrê torê xo. Çeqa xo xo pay ra vejena. Erzeno zerrê tencere û kena tiber. Cinêka seyda pîya roniştî. Vona. Ya cinê, to nêkerda? E, xonim, delal xonim. E, xonim, keyke xonim. Tek ta torê mi ra çeqal ma tencere tu da, ez şon se kena, xonim lapikon wena. Ena lawikî tu zaf weş a, ti mi hîna vaj. E, xonim, delal xonim. E, xonim, keyke xonim. Tek ta torê mi da, çeqal ma tencere tu da. Ez şon se kena, xonim lapikon wena. La feqîrek kerd xo gena şi. Şon mîyerî yen kî. Cinêk heme di sey textê roniştî. Cinêk, Allah bismillah, bak, şey, Cinêk, herî mîyerik, mi sey ti tira niva, ewres xonim ti min a, ti nizona. La ya ek pêşo nipêşo ez nizona. La ya feqîrek ome, mi tira va, tay adir berz bin. Feqîrek va, ma adir est bin, Ömer ina lawikî zaf weş va û şî. Lawika senî? Feqîrek va, xonim, delal xonim, xonim, keyker xonim. Ker ti ha torê mi do, çeqel ma tencere tu do. Ez şon se kena, xonim lapikon wena. Mîyerik kon şibhe. Şin qapaq tencere ken ber. Diyor çeqela tencere de görüyor. Şin war yanca. La mîyerik şin zerre. Yo qula qerdekîna xo şarî wo, garib gen bi gen tiber. Her mîyerik aşkına qerdekîna xo şarî. Ne, buna ne çakası bir, ana var gezini bunu, ana kıla kıla ve cundonu. Mîyerik şin pe darê xo, wa yo darê qewex yo, girdi serdestin birneno, yen pê cîye. Kuen, kuen, kuen. Ne sersan û ringan eken. Mi lersan elabon kim ber. Kim ber? Meslek hin xonimi. Xonimi ez gez bena. Ma ra dûr, Homa de der. Ma uca de ca verda momî.